Elang ke a dumedisa, se le nakwana ke sa bue le lona, mme ke thabela ho ba le lona hape kajeno ka mora ho nka kgefu ya dibeke. Banna kajeno re bua ka taba ya bohlokwa, tseba ho na le taba eno e bitswang bothotho, ho ba lata-lata, ho ba semaumau. E nkgopotsa monne e mong mane ho umuzi weinsizwa, hana ho nothwe ke mang motho ya ra bua ka ntho tseno semaumau. Taba ya bohlokwa eo re lokelang hore re e tsebe ke hore sethotho ke eng. Batho ba bangata ba nahana dithotho di tswetswe le dithotho, fela ha o ka sheba hantle o tla bona hore sethotho ha se a tswalwa se le sethotho. Sethotho se kgetha ho ba sethotho ka tsela eo se itshwereng ka yona. Ka mohlala mane sekolong, hona ntho ena ke e bona ne re le sekolong, ho na le batho ba sa rateng ho botsa dipotso. Titjhere wa ruta mono, mosuwe o bua dintlha, ebe ha qeta re re utlwile, o the yes teacher kaofela, ebe e se fedile taba mono. Fela o fumane hore ho na le e mong mane Thabo, kapa ke mang, ke Susan a re letsoho, Meneer ke a utlwa hore ho tjena, ne ke batla ho utlwisisa hore ha o re o bolela hore then o bona teacher a thaba, re ha ke taba ya bohlokwa eno eo e tlisitseng ngwana. Ha re ke re hlahlobeng, re beha ka tsela ena, e be a re le utlwisisitse, ba re re utlwisisitse. Ebe ke mane le a tswa le ya lunch-eng, ba bang ba re hey, ha o rata dipotso wena. Fela ha o fihla nako ya tlhahlobo, o fumane hore Thabo le Susan bona ba phomella ka ditlhahlobo. Bane ba itseng ba utlwisisa fela ba se ke ba phahamisa dipotso, ebe bona ba fumana matshwao a tlase. Ebe ke ya ba ke re batho, ha hona batho ba bangata ba e leng dithotho. Ntho ene re nahana hore ke bothotho, ke ho se sebedise kelello ya hao ho iteanya le seo ho buisanang ka sona. Ke eno mosuwe kapa mosuwetsana wa botsa hore na le a utlwisisa, batho ba re ho lokile, ha re feta. Ba tshaba hore ba ka phahamisa ntlha eo ba nang le yona, hobane ba batla hore ba ka e utlwisisa ha molemo. Fela hape ha re tla tabeng ya bothotho, re hlokomela ntlha e nngwe hape hore batho bao re ba bitsang hore ke dithotho ka nako e nngwe, ha o re o mametse ha o bua le bona ka ntle ka mane e se sekolong, o tlo re no motho enwa o hlalefile mane, ha bua ka taba tsa seterateng mona o butse mahlo. Kapa ha bua ka ditaba tsa sports, ha e le motho ya ratang dipapadi jwalo, o utlwe hore motho enwa o utlwisisana. Kapa ha o sheba tsela eo a sebetsanang le batho ba bang, o bona motho enwa wa ba utlwisisa batho ba bang, o tseba hore a ka sebetsana le bona. Ebe ke eng e etsang hore mane karolong ya dithuto ebe o bonahala eka ha se motho ya hlalefileng, fela ha o tla tabeng tsena tse ding tseo a nang le thahasello ho tsona, o bone le motho ya butseng mahlo. Leno lentswe leno se ntse ke le buile, ke motho ya nang le thahasello sena seo a etsang dipatlisiso ka sona, seo a botsang dipotso ka sona. Mohlomong tabeng ya sports mane ya dipapadi, o dutse le metswalle ya hae, ba bua ka ntho tsena, mme o ntsa botsa hape, ba hlakisetsana ditaba ka ntho tse jwalo. Fela ha o tla tabeng ya sekolo, o fumane hore ha a etse jwalo. Ke eng ke bua ka ntho tsena kaofela? Ke hobane re bua ka bodumedi kwano, and ho bodumedi le teng ho bonolo hore re ka iphumana re le dithotho, re le dilatha-latha, re le ditseketseke, re le dimaumau. Hobaneng? Hobane re fumana re le dinku.
re le mohlape ha se ntho e hlalefileng, mohlape fela o latela modisi. Ke bone le di-video tse ding badisana ba batla ho bontsha hore nku tsa bona di a ba memela, ha o thwe nne ebe di a tsweletswa kaofela batho ba tsheha ha ba bona dinku ka mokgwa o di sebetsa ka teng. Jeso o itse batho ba ka Phuthelong ke dinku. Fela taba ena ya hore ke dinku, ha re e sebedisa le taba ya ho ba sethotho, re ka e beha ka tsela e jwang hore re hlakisetsa ntle. Ho na le monna wa motadiana ya bitswang Siphola, o ko shebe mosebetsi wa hae ha o na le nako, o kena o Google mono. Siphola ke Cipolla. O na le buka e ngotseng e buang ka bothotho, melao ya ho ba sethotho. Ke ena ntho e bontshang hore motho ke sethotho. Ha motho a etsa dintho tse sa mo tsweleng molemo le tse sa tsweleng batho ba bang molemo, motho eno ke sethotho. Ho na le batho ba bang ba etsang dintho tse tswelang bona molemo fela di sa tswele batho ba bang molemo. Batho bano ke dinokwane, batho bano what is called bandits ka sekgowa. Batho bano ke bana ba o tla fumana ba etsa tjhelete ka batho ba bang, mme ba ja batho ba bang tjhelete. Ka Phuthelong a re nna ke senokwane, re na batho ba bangata ba ratang Modimo, e re nke ke re Modimo o buile le nna ebe ha ke re Modimo o buile le nna, ke re ke tla ba bolella hore o itseng, ebe ke a tsamaya ke re helang Modimo o itse le nkgethe hore nna ke be moetapele wa lona, ebe ba nkgetha, ebe ka mora mono sentse ke iphedisa ka bona. Ke moo ke leng senokwane. Baruti ba bangata ba wela mono, o fumana hore bona ba se ba entse boiphediso ka batho ba ka Phuthelong. Fela o fumana hore ka Phuthelong ho na le batho ba ileng balatedi, batho bana ba latela motho ena ya ipitsitseng hore ke moetapele, fela bona ha ba fumane molemo mono, mme le batho ba bang ha ba fumane molemo ka seo ba se etsang. Then ho be le ba bang ba o tla fumana motho a etsa hore batho ba bang ba fumane molemo, fela yena o fumana hore mono ha a fumane molemo o hang, wa jewa. Motho eno ke motho ya senang thuso, Siphola o mmitsa hore ke motho ya senang thuso. Fela ke batla re ke re behe kelello ya rona mane ho batho bao e leng ditlatla, ba sa itsweleng molemo, ba sa tsweleng le ba bang molemo. Nthwena ya ho sebedisa tumelo ke moo motho a nkang seo a se jwetsang a sa botse dipotso, jwale ka re ra kgutlela tabeng yane ya sekolong hore ha o bolella ntho batla tlhakisetso, o botse dipotso. Akere fela batho ba bangata ha ba bolellwa ka tumelo ba e nka e le jwalo, ba sa botse dipotso, ebe o so thwe taba ena ha se taba eo lokelang hore no botse Modimo o itjholoa ka tsela ena, e dumele le jwalo. Ntho eno e bontsha botlatla. Nahana ha o na le leeto la ho ya tulong e itseng, ebe mang wa o bolella hore o tsamaya ka tsela e itseng ho ya mono, o fumana hore ke leeto la tjhelete e phahameng, ebe wena ha o shebisise le bonnete ba hore na ho jwalo na, ebe o so qhoma o kena tseleng ya o jwetsitseng ka yona. Haeba motho enwa a entse phoso tseleng eo a o hlaloseditseng hore leeto lena le ka teng, o so ntso sentse tjhelete e ngata fela hobane ha wa ka wa e hlahloba wena ka bo wena. Ke hobaneng ha motho a tla o jwetsa hore o na le tulo e itseng e bitswang lehodimo, ho na le motho a itseng ya o bopileng ya bitswang Modimo, o batla se itseng ho wena, ke hobaneng wena o sa etse patlisiso ka bo wena hore ke re ke bone o tsebile jwang hore o na le motho ya bitswang Modimo, motho ena o bolella o buile le nna, ke eng a sa ka tla tlo bua le nna, ke eng a kgethile wena.
Modimo o na le bahlanka ba hae. Ke ntho e etsang hore be mohlanka wa hae. So tse jwalo batlisisa ke eng e etsang hore na se ka ba le tokelo hore e be mohlanka wa hae. Akere wa bona. Ha re Modimo o bopile lefatshe, o tsebile jwang hore ke yena a le bopileng? Ke Modimo o feng hara medimo e mengata e leng teng e bopileng lefatshe? Akere wa bona. Ha ho thwe Lesotho ke naha ya Basotho, Lesotho ke naha ya Bakreste. O botse na e sale le Bakreste Basotho, Bokreste bo qadile neng Lesotho? Mme pele e ba Bakreste e ne e le eng? Jwale ho qadile neng hore Lesotho e be naha ya Bokreste? Ke mang ya ileng a re fetola Bakreste? Nna hee a ile ra fetola ka nako e itseng 18 something hore re be Bakreste. Na re ka ipitsa hore re naha ya Bakreste na? Taba tsa bohlokwa tsena kaofela hobane ha o sa di batlisise ntho tse jwalo, ha o sebedise kelello ya hao. Mme ha o sa sebedise kelello ya hao, ha wa hlalefa. Ha o sa hlalefa, o sethoto. Ha re se ke ra iketsang dithoto, ha re se ke ra iketsang ditlatla, dimaumau, dilathalata, re hlalefile. Bophelong ba rona kaofela ntho tseo re di etsang, le ha o batla ho sebetsa tulong e itseng, o etsa dipatlisiso o bone hore na kannete tjhelete eno e ba reng ba e patala e teng na? Na e teng motho eno ya runang firm eno ke motho ya tiisehileng ha kae ka seo a se etsang? O na le yona tjhelete ya ho patala? O na le bona batho bao a ba rekisetsang mesebetsi ya ntho, ditshebeletso tseo le di entseng mono? Ke eng ha o fihla tabeng ena ya bophelo moo o tla fumana moputso ha o so shwele o se o shwele o fumana moputso, ha ke tsebe ke taba ya ka eo. Ke eng mona moo leng jwalo o sa etse dipatlisiso, o sebedise kelello ya hao? Ke eng o robatsa kelello ya hao? Ha o robaditse kelello o eng? O setlatla, o semaumau, o lathalata. Ha re batle hore re ka iphumana re le batho ba jwalo, re batla hore re be batho ba butsing mahlong, batho ba nang le dipotso, batho ba batlang ho tsebisisa hore seo ba se etsang ke nnete na, kapa ha se nnete, ba thetsitswe, ba entswe ditlatla. Feela re se ka kena haholo taba eno hobane ke a tseba batho ka nako engwe ba utlwa bohloko ha ho thwe ke ditlatla. Feela tseba hore ho ba setlatla ha se ntho e bohloko hobane wa tseba hore o iphetola hore o tlohe ho beng setlatla o be motho ya hlalefileng, mme seno o se etsa ka hore o botse dipotso, o utlwisise seo se etsang hore na mabaka ke a feng a hore o se etse. O ska latela feela eka o nku o le mohlapeng. So e re ke le siyeng ka kgotso, ke re ha ebe letsatsi le monate.